Jumpa lagi di channel saya Happy Rajut. Teman-teman, kali ini saya akan membagikan video cara membuat lope-lope yang seperti ini, konektor masker yang bermotif lope-lope. Nah, bahannya apa teman-teman? Kita membutuhkan benang rajut. Kali ini saya memakai benang rajut soft katun, kemudian 2 biji kancing, gunting, serta jarum rajut. Saya memakai 5 strip nol. Pertama kali kita membuat simpul. Kemudian kita membuat 14 rantai. Kemudian kita akan slip stitch di rantai pertama. Kita akan slip stitch. Seperti ini. Lalu kita akan membuat chain 3. Kemudian kita akan membuat DC di rantai ini juga. Seperti ini. Setelah itu teman-teman, kita membuat DC, kemudian kita membuat 2 rantai lagi, lalu kita membuat DC, tapi DC yang tidak tuntas, jadi sebanyak 5 kali. Seperti ini. 1, 2, 3, 4. Bisa dikatakan increase ya teman-teman. 5. Jadi di jarum benang kita sekarang ini ada 6 benang. Kita keluarkan benang pertama 1 kali, benang yang kedua kali kita keluarkan 2 benang. Jadi yang pertama 1 benang, yang kedua kali 2 benang. Seperti ini teman-teman. Kita keluarkan lagi 2. Keluarkan lagi 2. 2 lagi. Nah, sisanya 2 kita langsung keluarkan dari jarum, kemudian kita putar. Lalu kita masukkan lagi benang yang tadi. Lalu kita buat lagi DC yang tidak tuntas sebanyak 5 kali. 1 kali, 2 kali, 3 kali, 4, 5. Nah teman-teman, sekarang di jarum kita ada 7 benang. Kalau yang tadi 6 benang, yang ini 7 benang. Sama, kita keluarkan 1 dulu, kemudian kita keluarkan 2 benang sekaligus, keluarkan lagi 2,
lalu keluarkan lagi dua lagi, kemudian dua lagi. Nah, seterusnya sisa 3 kita langsung keluarkan semuanya. Nah, seperti ini sudah jadi lope-lope yang pertama. Selanjutnya kita naikkan lagi 3 chain, lalu kita buat lagi double crochet di lubang yang ini yang sama di sini, teman-teman ya. Nah, seperti ini. Kemudian kita buat lagi 2 chain dan kita buat lagi double crochet yang tidak tuntas sebanyak 5. 1 2 3 4 5. Nah, di jarum kita kan ada 6 benang, lalu kita keluarkan 1, kemudian kita keluarkan 2 benang, keluarkan 2 benang, keluarkan 2 benang, 2 benang lagi, dan 2 benang lagi. Sisa 2 di jarum kita, lalu kita balik. Kemudian kita pasangkan lagi 2 benang ke jarum kita, lalu kita buat lagi DC yang belum tuntas sebanyak 5 kali. 1 kali, 2 kali, 3, 4, 5. Nah, benang kita ada 7. Sama kita keluarkan 1, kemudian kita keluarkan 2, keluarkan lagi 2 benang, 2 benang lagi, kemudian 2 benang lagi. Sisa 3 benang kita langsung keluarkan sekaligus. Nah, lope-lope yang kedua sudah jadi. Kita lanjuti seterusnya sama, polanya sama ya teman-teman. Kita akan membuat sampai seperti ini, 1 2 3 4 5 6 sampai 6 kali. Jadi kita membuat 3 chain, double crochet, lalu 2 chain lagi seperti ini, kemudian buat di dalam sini double crochet yang tidak tuntas sebanyak 5 kali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali. Nah, teman-teman, sama seperti tadi, sisa benang ada 6. Kita keluarkan 1, keluarkan 2, 2 lagi. Jadi kita keluarkan 2 kali sebanyak 4 kali. Keluarkan 2 benang 4 kali. Keluarkan 1 benang sekali dulu,
baru keluarkan dua benang sebanyak 4 kali. Kemudian kita putar, kita masukkan lagi benang yang 2, lalu kita buat double crochet yang tidak tuntas di lubang sebelahnya sebanyak 5 kali. 1 2 3 4 5. Teman-teman, benangnya ada 7. Jadi di sini benangnya ada 7 ya teman-teman. Kita keluarkan 1, keluarkan 2, 1 kali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali. Sisa 3 benang langsung kita keluarkan. Jadi untuk yang sebelahnya kita keluarkan 2 benang itu sebanyak 5 kali. Nah, hasilnya seperti ini teman-teman. Kita lanjuti lagi sampai selesai. Dua, 3, 4, 5, 6 benang, keluarkan 1 benang, keluarkan 2 benang, keluarkan 2 benang, 2 benang, 2 benang, sisa 2 benang kita balik, kita putar, masukkan lagi benangnya, kita buat lagi double crochet yang tidak tuntas sebanyak 5 kali di sebelahnya. 1 kali, sebentar teman-teman, 1 kali, 2, 3, 4, 5. Nah, ini ada 7 benang teman-teman. Kita keluarkan 1, keluarkan 2, keluarkan 2, keluarkan 2, keluarkan 2, sisa 3 langsung keluarkan semua. Seperti ini. Kita lanjuti sampai 6 piece. Nah, ini love-nya sudah 6. Saya rasa sudah cukup panjang untuk satu konektor masker. Nah, sekarang kita lanjuti dengan 14 rantai. Rantai, kemudian kita akan slip stitchkan di sini, di dasar sini kita slip stitch, kemudian kita buat satu chain, lalu kita potong dan sisakan benangnya untuk membuat
kancingnya. Pisahkan benangnya, kita tarik dulu seperti ini teman-teman. Lalu kita akan menjahit kancingnya. Saya memakai jarum benang ya teman-teman. Kita langsung saja sini. Kalau pakai jarum rajut dia kekecilan, maksudnya jarumnya kebesaran, lubangnya kekecilan. Jadi kita pakai jarum benang lebih gampang. Usahakan kancingnya kuat biar tidak terlepas. Kemudian kita kunci di sini sisa benangnya. Kita langsung potong saja. Nah, ini hasilnya. Kemudian yang satu lagi di sini kita langsung potong saja. Kita masukkan beberapa di sini supaya dia lebih tidak terlepas sisa jahitannya. Satu lagi kita jahit. Konektor maskernya sudah jadi teman-teman. Nah, seperti ini hasilnya. Teman-teman bisa belajar di rumah. Jika suka menonton video saya, jangan lupa like, share, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.